Este desayuno o snack es ideal para mejorar el rendimiento. El yogur griego, rico en proteínas y probióticos, ayuda en la recuperación muscular y la digestión. Las frutas como las zarzamoras, moras azules y kiwi aportan antioxidantes, vitamina C, K y fibra, beneficiando la salud celular y ósea. Las nueces proporcionan grasas saludables, proteínas y magnesio, esenciales para la función muscular y energética. Te dejo las cantidades que utilicé en la descripción, pero recuerda que esto se debe adaptar a tus necesidades o requerimientos.